Salam, cette vidéo là, nous allons rappeler la définition d'un anneau et regarder quelques exemples des anneaux soit un ensemble muni de lois de composition interne plus et points, plus l'addition habituelle ou la multiplication courante. On dit que A plus point est un anneau, ou là tout simplement A est un anneau. Si A plus est un groupe commutatif, la loi point est associative, la loi point est associative, ou la loi point est distributive par rapport à l'addition. Ou bien sûr, min كتكون هاد la loi, la deuxième loi min كتكون commutative, تنقولوا l'anneau est commutatif. Ou il a كان عندها l'élément كنرمزوا ليه 1. هذه هي لا ملتيبليكاسيون اللي كنعرفوا ليليمون نوتر ديالها 1 و تنديروا ان انديس 1 بور ريفيري لهاد زعما لا نو. من كيكون لا دوزيام لوا تتكون عندها ليليمون نوتر كنقولوا ان نانو يونيتير. كاينين بعض لي بروف اللي تيدخلوا هاد ليكزيستونس ديال ليليمون نوتر في انو تيقول لك انو يعني خصك تفهم راه يونيتير. المهم ما عليناش، حنا من بعد غادي نخدموا انو كوميتاتيف يونيتير. Allez, je vous des exemples. On dit Z plus point est un anneau commutatif unitaire. Zn, qu'on a bien Zn plus est un groupe, ou les qui laissent la multiplication, rati ou dit un anneau commutatif unitaire. Et aussi Rx, l'ensemble des polynômes munis de l'addition et la multiplication courante, est un anneau commutatif unitaire. Ou les qui Rn, l'ensemble des polynômes de degré inférieur ou égal à n راه ماشي ان نانو، لان الا خدينا مثلا دو بولينوم دو degré n ودرنا لا ملتيبليكاسيون غادي نوليو برا ديال r1. كاين عاوتاني l'ensemble des matrices carrées à coefficient dans un corps, par exemple r menu de l'addition et la multiplication est un anneau unitaire. Quel élément neutre اللي هو in, mais attention راه ماشي commutatif. Et là, ce n'est pas commutatif. هذه راه معروفة. عندنا عاوتاني واحد ليكزومبل ديال واحد لانو اللي غادي نخدمو عليه بزاف، هو لانو دي زونتيي دو غوس. هاد لانو دي زونتيي دو غوس هو واحد البارتي ديال لي كومبلكس اللي كيتكتبوا على هاد الشكل هذا A plus IB، ولكن هاد لي كوفيسيون A و B تيكونوا في Z. شي اللي سمينا انو دي زونتيي دو غوس. عاوتاني سواء ان انسومبل اي A ان انو، l'ensemble des applications E dans un anneau A, c'est un anneau. Et là, A est un anneau. Ce qui importe, c'est l'ensemble d'arrivées. Pour pouvoir définir l'addition ou la multiplication, l'ensemble d'arrivées, les images, c'est un anneau. Ou c'est ce qu'on a défini. L'addition qu'on définit est f de x plus g de x, l'ensemble d'arrivées est structure de l'anneau, ou la multiplication qu'est-ce qu'on a bien défini, un anneau. On définit d'abord les éléments inversibles, soit A plus point un anneau bien sûr commutatif, unitaire et non trivial. Non trivial يعني ما كيساويش سنجلتون زيرو. سنجلتون زيرو المهم سنجلتون زيرو est toujours un anneau، ولكن كنحيد عليا داك لو كا. On dit que A est inversible dans A s'il existe P de A tel que AB égale à 1. Et normalement خصني نكتب AB égale PA égale à 1. mais خديت انا انو كوميتاتيف، يعني ها جهه وحده بارك عليا. unitaire باش تكون عندي ليكزيستونس ديال ليليمون نوتر. Alors, pour pouvoir définir les inversibles, alors si on a dit l'élément neutre, c'est pas la deuxième loi. Ou on dit que les éléments inversibles de A, de l'anneau, forment un groupe pour la multiplication, pour la deuxième loi. Si on met les inversibles de Z, on dit au moins moins 1 ou 1. Sauf que si on a dit un anneau, il y a quelques éléments qui sont inversibles. Mais si il y a les éléments non nuls, bien sûr. لأن إذا كانوا كاع les éléments non nuls sont inversibles راه غادي نولي عندي encore. وهما كاينين des éléments inversibles، كاينين شي وحدين
اللي كيتقلبوا. عندي لي زانفيرسيبل ديال زد ان راه هما لي كلاس ديكيفالونس كيف سون بروميير افيك ان. هو عقلتو على هاد الجروب هذا يو ديال زد ان هو اللي كنا كنخدموا عليه في لي جروب، خدمنا عليه بزاف سيرتو في الاوردر. وهادي كنت كنقول لكم بان زد ان ايت ان جروب اديتيف و يو زد ان ايت ان جروب ملتيبليكاتيف. هانتوما هاد لي زيليمون انفيرسيبل ايت ان جروب pour la deuxième loi, pour la multiplication. Est un groupe pour la multiplication. واحد الرمارك هاد لي زيليمون انفيرسيبل دو ا تي فورم ان جروب pour la multiplication تيكون كوميتاتيف باسكو انا في الديبار جي سوبوزي كو ا est un anneau commutatif. L'anneau commutatif كامل دونك هاد لي زيليمون ديال غادي يكون ان جروب ابيليان، ان جروب كوميتاتيف. هاد يو زد ان راه هو هذاك الجروب اللي كنت كنرمز ليه بشحال هادي يو ان. هما لي كلاس ديال زد ان تيل كو il existe y à partir de zn x y égale à 1. وراه كنت بينت لكم في لي فيديو اللي قبل كيفاش حتى كنلقاو بان هما لي زيكس كي سون بروميير افيك ان. Demain, nous allons voir les anneaux intègres. Je me place dima un anneau commutatif unitaire non trivial. On dit que A est un diviseur de 0. On définit d'abord les diviseurs de 0. Un anneau intègre ou un anneau commutatif qui ne contient pas les diviseurs de 0. On définit un diviseur de 0 de A s'il existe B appartient à moins 0 tel que AB égale à 0. Un anneau commutatif unitaire non trivial A est intègre si A ne possède pas de diviseur de 0 autre que 0. L'anneau intègre marche confie les diviseurs de 0. Bien sûr, si commutatif ou on dit des exemples, on dit Z est un anneau intègre, l'ensemble des polynômes est un anneau intègre, l'ensemble des entiers de Gauss est un anneau intègre. عقلوا على هذا لونسومبل هذا راه غادي نخدموا عليه بزاف ان شاء الله. عندك لونسومبل دي ماتريس كاري ا كوفيسيون دون لو كور سي ولا ان راه ني با ان انو انتيغر لان نقدر نلقى فاسيلمون دي زيكزامبل. عندي زد ا سور ان زد من تيكون ان ني با بروميير ني با ان انو انتيغر. نتوما كاين الدراري دابا لي ديفينيسيون اللي كتعجبهم ديال انو انتيغر هي هذيك الديفينيسيون اللي هي هذه quel que soit A ou B appartient à A fois B égale 0A, l'élément neutre pour l'addition, implique que A égale à 0 ou B égale à 0. On dit dans la condition A commutatif, باش نقولوا A est intègre. هذه هي لا ديفينيسيون اللي كتعجب الدراري حتى هي مزيانه. قلنا فين وصلنا زد على ان زد تيل كو ان ني با بروميير راه ماشي انتيغر. زد على ان زد من تيكون ان بروميير راه انتيغر راه كور كاع ماشي انو انتيغر كور. عندنا زد 4 انا نعطيكم واحد ليكزامبل ديال ان انو كي ني با انتيغر. عندي زد 4 ني با انتيغر. باغ اكزومبل سي اون برون لا كلاس دو 2 la classe de 2 fois la classe de 2 كتعطيني la classe de 4 ou la classe de 4 z 4 راه هي 0. Donc 2, la classe de 2 est un diviseur de 0. عندنا عاوتاني Z, Q, R, C ce sont des anneaux intègres ou Zn tel que n est premier est un anneau intègre. D'abord, je vais rappeler la définition d'un corps, soit K plus point un anneau commutatif unitaire non trivial. K plus point est un corps si tout élément non nul de K est inversible. Le corps qui connaît dit un nom unitaire et non trivial, ou les éléments non nuls qui connaissent inversibles.
Des exemples des corps qui l'ensemble des rationnels, l'ensemble des réels, l'ensemble des complexes, ce sont des corps. ZP est un corps si seulement si P est le premier. Z est un anneau intègre, ماشي corps. Les inversibles ديال Z راهما moins 1 ou 1. راه ماشي كاع les éléments inversibles. Donc Z حدو anneau intègre. كاين R de X, l'ensemble des fractions rationnelles, est un corps. Ou l'ensemble des polynômes, les chiffres, soit la chèque P et la Q. P et Q des polynômes tels que Q est différent de 0. Et il est qu'un K est un corps, et ça implique que K est un anneau intègre. Où les éléments inversibles d'un corps forment un groupe, qu'on appelle le groupe multiplicatif. واحد القضية هاد Rx l'ensemble des polynômes راه ماشي ان كور كنت شحال هادي كنا مع شي دراري كانوا عندي وواحد قال لي واش هذا ماشي كور ناض صاحبو جاوبو قال ليه لا قال ليه ماشي كور وانا ديما تنعطي هاد القضية الا كانت الحاجة صحيحة ديمونطريها ليا ما كانتش صحيحة عطيني كونتر اكزومبل عطاه كونتر اكزومبل قال لي tu prends un polynôme P de x égale à x carré plus 1 قال لي الانفيرس ديال هذا البولينوم هذا راه ما كاينش في لوكور فراكسيون قلت له ودي باش عرفتي الانفيرس ديالو قال لي الانفيرس ديالو هو والو قلت له انا باش عرفتي هذا الانفيرس هذا راه هو الانفيرس زعما غدا نسميك بارون قلت له انا بصفه عامه باش عرفتي هذا راه هو الانفيرس قال لي انت بي فوا كيو ايكال 1 شوف هذا النوع ديال الريزونمون هذا راه غلط الدراري راه ما يقبلوش منك البروف راه سيرتو البروف ديال الفوندا البروف ديال لابليكيو ما يقبلوش منك هذا كاين بروفير تلقى 20 عام ما قراش لالجبر ولكن هادشي راه ما يقبلش منك بحال هذا تبدا تقول ليه بي كونتر اكزومبل بحال هذا ماشي ريزونمون ما تلعبو باش démontrer مثلا اش تقول P de X supposons que P de X est inversible غادي تقول لي il existe واحد Q de X polynôme ياك tel que P de X fois Q de X égale à 1 ou 12 les degrés degré de P plus degré de Q égale degré 0 donc degré de Q égale moins degré de P moins 2 وهذه ما كايناش حنا تنعرفوا بان لي بولينوم شنو هما الدوغري ديالهم اللي كاين دوغري 0 بالنسبه لي كونستانت دوغري ان و دوغري موان انفيني بار كونفونسيون 0 دونك دوغري نيجاتيف ما كاينش ولكن الدراري بحال هذا الريزونمون هذا اللي بحال هذا الكونتر اكزومبل ما ناقص بزاف ما تبقاوش ديروا بحال هكا ردوا البال هنا تعطي الفرصه باش يفرعك البروف المهم كاينين لي بروف اللي ما يديرش ولكن كاينين الحبيصه راه ما يعقلش عليك في هذه راه ما نقدروش بحال هذه تقول لي هذا لانفيرس ديالو بحال هكا هو بصفه عامه باش عرفتيها خاصك تريزوني ماتيماتيكمون لان غادي نخدموا دابا في لي ستركتور ديال لي زانو غادي نخدموا مثلا في زد ان المهم هاد لي جروب ديال زد ان ولي زانو عندهم ان كومبورتمون تري ايريغولي ماشي واحد هادو تيتسالوا بزاف في تيوري د كود وشويه مخربقين ماشي ما كاينش داكشي اللي بحال ماشي بحال داكشي اللي كنعرفو اللي موالفين كاينين شي حوايج بيزار دابا نشوفوا لي بروبريتي ديالهم دونك ديما حاول من ندخلوا ان شاء الله لهاد الامر بولينوم ونخدموا نبداو نعطيو لي بولينوم نخدموا بلا زد ان يكونوا هما لي كوفيسيون رد البال حدك الكور وشنو عندك في الكور اما شي حاجه انت تتعرفها في شي كور ولا في شي لعبه حيت هذا اصلا راه حدو راه يلاه انو انتيغر راه تيكون كور مين تيكون ان اي برومي المهم ما عليناش نسى عليك هاد الهضره هادي جو فيرم سيت بارونتيز حتى ندوزو ان شاء الله نكملو على ندوزو لي زيديو ولي زومومورفيزم